Vatanğa olğan sevgi Qırım tatarında sönmez, Yürekte olğan ezgi iç bir şeynen ölçenmez. Qırım bizim canımız, ecdatlarımızdan miras, Ayat bizge yoq onsız, olmaz bilgen itiraz. Ebet, sayğılı dostlar, bu satırlarnı biz nafile aytmaymız. Bizim belli şairemiz Alyana Osmanova keçenleri yañı kitabınıñ prezentatsiyasını keçirdi ve bu aqta şimdi biz musafirimiznen laf etecemiz. Bizim studiyamızda Qırımtatar yazıcıları birliginiñ azası Alyana Osmanova. Selâm aleyküm. Hoş keldiñiz, sabalarıñız hayırlı olsun. Çoq sağ oluñız. Nasılsıñız, keyfiñiz nasıl? Yahşı yetip keldiñiz? Şükür, şükür, şükür dep keldim. Keldim, çıqtım, siznen körüştim. Sağ oluñ, var oluñ. Sağ oluñız. Mına keçenleri siziñ kitabıñıznıñ prezentatsiyası oldı. Aytıp beriñiz, nasıl kitap ve nasıl eserler onıñ içine kirdi? Bu kitap Göñül ezgileri dep adlandı, toplama deyik. Bu kitapqa eñ ne kerekli eserleri cıyıp qoydıq. Bu kitap çıqtı 500 nushanen, 500 nushanen. Sağ olsun Media-tsentr, olar çıqardılar. Bu kitap çıqmaq kerekti on yedinci senesi, yubileyge bağışlanğan edi. Azçıq keçerdi amma, sağ olsun, var olsun cemaat. Balaban isse qoştı Seyran Suleyman, grammatik taraftan. Sağ olsun Media Holding çıqardılar bu kitapnı. Men desem, yaşlara bu kitapçıq azçıq fayda bermek kerek. Çünki mında balalar içün eserler yoq, şiirler yoqtır. Faqat yaşlar içün, yaş qızlar içün, oğlanlar içün oqusınlar, bilsinler, sevsinler, sevgi içün yahşı ayat qursınlar. Mına bile. Bıyıl daa çıqtı bir kitapçığım, Çeçekler aleminde degen kitapçıq, mına. Bu balalarğa bağışlanğan kitap. Eyi, bu balalar içün. Mama deyler, dörtlükler, ne tapmacalar. Çeçeklerniñ adını tapmaq kerek. Mına, oqta baqıñ. Faydalı. Kerçekten de pek meraqlı ve faydalı, resimleri de pek güzel. Bu kitapnı çıqarmaq içün sizge kim qol tuttı ve mına böyle resimlerni kim yarattı? Bu resimlerni qızım çizdi. Maşallah. Sağ olsun, var olsun. Bu kitapçıq çıqması içün çoq fayda etti maña İbraim Çegirtma. Sağ olsun. Lena hanım, endi mına bu kitapqa qaytsaq, Göñül ezgileri, ne içün tamam böyle serlevanı seçip aldıñız? Bilesizmi, bu kitap menim dörtünci kitapım. Episi sevgi içün yazılğan. Birinci kitapım Sevgi gülleri dep adalğandı. Ekincisi Can sefası dep adalğandı. Üçüncisi Alev sönmey yürekte dep adalğandı. Dörtüncisi, bu beşincisi demek, dörtüncisi Aşq duyğuları kitapçıq. E bu Göñül ezgileri. Ne degende, balalar, bu Sevgi içün, bütün şiirler sevgi içün. Menden soraylar, ne içün men sevgi içün yazam? Elbet. O, maña kerekmi, sevgi degen söz? Men endi esli-başlı adamım. Men sizler içün yazam, yaşlar içün. Bir-biriñizi, şinci küle zaman, bir-biriñizi seversiz, bir-biriñiznen alâqa baylarsız. Ne bir-biriñizge münüs olmaq kereksiz. Bu şiirler sizler içün, men desem, azçıq sizge yardım berer. Amma mına çoqusı şairler şiirni yazğanda öz duyğularını, öz teessuratlarını şiirlerde ifade eteler. Bilesizmi, ebet, şimdiki men, misal, bu adamnı sevem dep olıp olamam. Neçün degen, belki yaşlıqta olğandır sevgi mesele, hatıralar, amma obraz deyler. Mına, şiir yazğanda şair obrazğa kirmek mümkün. Men balalar içün çoq şiirler yazam. Mende balalıqtan keçti, misal. Men bilem, o bala nasıl baqa bu meseleni. Misal, qar, qarnen top atıp oynaylar balalar. O vaqıtte nasıl alâqa ola balalar arasında. Siz de bilesiz onı, men de bilem. Men onı şiir etip yazmaq mümkünim. Bilmeyim işte, oqup baqsañız, kesersiz fiyatını, nasıl çıqtı şiir, nasıl oldı, yaqtımı, yaqmadımı. Öyle. Amma men özüm içün yazam desem, bu doğru degil. Men obraz, obrazğa kirip yazam şiirlerim. Misal, qart adam nasıl baqa bu meseleni, yaşlar nasıl baqa bu meseleni, bala nasıl baqa, yaki men o balaya nasıl baqam. O bala oynağanda nasıl ağlaydır bekim, yıqıladır bekim, top artına çapadır bekim. Amma onı şiir etip yazmaq içün bilmek kerek şiirniñ qanunlarını. Ebet. Aliye hanım, mına Göñül ezgileri kitabına kirgen eñ sevimli şiiriñiz nasıl? Eñ begengen, belki de bir qaç danedir? Elbette, siz öz icadıñıznı, elbette, siz ayrıca bir, ayrıca şiirge, er bir şiirge ayrıca diqqatnen yanaşasız, amma episi bir eñ sevimli, eñ begengen şiiriñiz? Bilesizmi, Lilâ hanım, ne, men bu yana kelgende özüme maqsat qoydım. Men çoq işitem, laf halqımıznıñ arasında, deyler, bu adam yalı boylu, bu adam orta yolaqlı, bu adam noğay bet. Onıñ içün men triptih yazdım. Triptih yazdım. Triptih degeni, üç taraf, bizim milletniñ üç qısmı bar. Amma milletimiz bir. Onıñ içün mına men şimdi isteyim oqumaya sizge bu triptihni. Evet, buyurıñız. Bağışlarsız. Pek müim, elbet. Vatan neden başlana serlevası. Da. Doğrumı? Toqtañ canım, baqayım da. Ne qadar çoq şiir. Elbet. Köremiz ki, bir çoq şiir bizge azırlağansız. Çoq, çoq, çoq. Bularnı siz mahsus bu cıyıntıq içün yazğan ediñizmi? Bilesiz, men yazam, amma nasıl olıp çıqacağını men bilmeyim. Belkim sizge bu yaqar, bu şiir yaqar, sizge başqası yaqar, maña başqası yaqar. Yazam işte, yazam. Er kün yazasız, doğrumı? Er kün olmasa, kün ara yazam, misal de. Ne ilham tüşse, yazasın. Mına, Bağçasaray, orta yolaq sayıla bizim halqımızda. Soñ yalı boyu, soñ çöl taraf. Doğrumı? Eki taraf, çölnen dağlar birleşe Bağçasarayda. Onı körip er kes añlar, oña yeter yoq dünyada. Olğan o şeerler başı, Geray hanlarnıñ mekânı. Sarsıtıldı temel taşı, bastıralamam efkârımnı. Bağçasaray, Bağçasaray, sennen bağlı çoq emeller, nam bere dülber Hansaray, körgen daa körmek ister. Bağçasaray ğururımız, halqımıznıñ yüreginde, Bu diyarğa buyurıñız, nişan o yurt kökreginde. Bu Bağçasaray orta yolaq, i biz eger şiir yazsaq yaki ne, mektüp yazacaq olsaq, biz orta yolaqnen yazamız. Bardım, keldim dep. Endi yalı boyu, er tarafın öz şivesi bar. O şive de bizim halqı bay ete, o şiveler de bay ete. Dülber taraf yalı boyu, Sevem men er bir yeriñni, Bu yerde yaşağan soyum, Yaddan çıqarmam men onı. Aluşta, Yalta, Simeiz, Şan-şerefiñiz deñizde, Qomşu Alupka, Koreiz, Aslı qalışmay sizlerden. Biñ yıllar yaşap kelgenler ecdatlarımız bu yerde, Taş, topraq, ter siñirgenler, halqımnıñ izi er yerde. Yalı boyunda tınç yaşap, birlik olsun milletimiz. Yañıdan ayatnı başlap, hoşnut olayıq epimiz. Bu, yalı boyu. Endi çöl. Çöl şivesi. Çölde yürüp tavlanaman, Bağrıma sığdıralmay, Öz çölüme quvanaman, Onsuz yüregim çıdalmay. Qırğa çıqsam saba erte, Soñu yoqtır ayretime, Qulan çöller çevre-çette, Ura talıq yel betime. Tuvğan yer qıymetli, aziz, Onı yat yerge deñişmem, Bu yurt qadrini bilemiz, Çölümni yürekten sevem. Öz çölüm, sevimli çölüm, İlham beresiñ daima, Tek saña bağlı göñülim, Siñgensiñ menim canıma. Endi birleştirem üç dene şiiri. Netice demek. Üç temeliñ bar halqım, Amma Vatanımız bir. Adı pek dülber, Qırım, Dertlerge o melhemdir. Bu triptih. Bu triptih. Kerçekten de tesirci satırlar ve men Endi soñki satırlarda bütün bu üç şiirniñ, yani triptihniñ manası çıqarıldı. Kerçekten de pek güzel. Bu halqımız, halqımıznıñ, bütün halqımız bunı bilmek kerek. Onıñ içün, eger sen uralısıñ, men buralıyım demek mümkün degil. Bizim milletimiz bir, halqımız bir, bir avuçday olmaq kerekmiz biz. Endi men sizlerge isteyim aytmaya bir şiir. Buyurıñız, ne aqqında olacaq? Han Saraya bardım, siz de barğandırsız, bilesiz, onda ne, Közyaş çeşmesi bar, Selsebil deyler, Selsebil. Onı körip men yazdım bir şiir. Bir körmekte Selsebil meftun oldım men saña. Suvuq iç, suvuñ iç adiy degil, melhem ola er cana. Cennet çeşmesi deyler, ecdatlarnıñ köz yaşı, Olar horluq körgenler, bilemiz onı yahşı. Birer-birer suv tamnay, öyle aselet dersiñ, çeşmeniñ canı qaynay, amma sözsüz ne desiñ? Ne qadar hanlarımız yanıñda derdin tökken, sırlarını saña açıp, bel egip tizin çökken, Yıllar öte, işitmeysiñ, öse yañı nesiller, Selsebil deñişmeysiñ, yaşlar saña keleler. Yadımıznıñ temsili, halqtan alğış alasıñ, Özüñ beresiñ tesilni, halq eykeli olasıñ. Bu Selsebil közyaşı degen çeşme Hansaraydaq. Maşallah, pek güzel şiir. Bu şiir de cıyıntıqqa kirdimi? Ya da bu endi yañı şiirlerden? Yoq, bu şiir yazılğandı, yazılğandı, kirdimi, kirmedimi bilmeyim, bilmeyim, kirmedi men desem bu şiir. Mına, Hansaraydan keçtik, milletimizden keçtik, endi bir söz Vetanımızğa, doğrumı? Ebet. Vetan içün de bar, soñ men oqurım bir-eki dene şiir sevgi içün sizge. Buyurıñ. Nasıl şiir? Tarlarıñ, Vatanım, tarlarıñ, çölleriñ, dağlarıñ, bayırlarıñ, Körsem öse yüregim, Vatanım, çoq sırlarıñ. Azaq em Qara deñiz eki taraftan öpe. Men körmedim demeñiz, köriñ künler tez öte. Vatanım ğururımsıñ, aşığım balalıqtan, Tatlısıñ, em acısıñ, açıq-açıqtan aytam. Nasıl sözler tapayım sevgimi aytmaq içün, Biñ kere alğışlayım sevgiñi almaq içün. Bu, Vatanım şiiri. Çoq sağ oluñız. Bir dene daa oquyım. O da Vatan aqqında. Eyi. Ufacıq bir şiir. Sevimli diyarımsıñ, yem-yeşil yarımada. Sen yüregim, canımsıñ. Sen er vaqıt yadımda. Dülber seniñ manzarañ, Çayır, qır ve dağlarıñ. Toyalmayım avaña, İçem bülür suvdayın. Aziz Vatan, qıymetiñ, Qadriñni yahşı bilem. Qırım, sensiñ qudretim, Alemge beyan etem. Maşallah. Alyana hanım, mına, ilham kelse, ilham olsa, yazam dediñiz. Evet. Nenen ilhamlanasıñız? Bilesizmi, mına, kördim alma, ilham keldi dep olamayım. O, ne, iş arasında isteysiñ yazmaya şiir, misal, çıqtıñ tışarı, ne, kördiñ quşçıq, o quşçıq er quşlara oşamay, misal, ilham kele. Bardıñ bazara, kördiñ er türlü yemiş, meyva, misal, ilhamıñ kele. Yaki bir adamnan körüştiñ, o saña Bir tesir etti, onıñ lafları tesir etti, ilham kele. Er bir şey Allahtan, Lilâ hanım. Demek, eñ beklenilmegen vaqıt ilham kele bile, öylemi? Ey, ey, asıl beklemegen vaqtıñ kele ilham. Ne, yatmaya kitesiñ, misal, gece, gece ilham kele. Başlaysıñ, ne, şiir toqumaya, saba turasıñ, unutasıñ o şiiri. Öyle şeyler de ola. Onıñ içün sizge er vaqıt yanıñızda defternen qalemni tutmağa kerek, öylemi? Kimerde yazıp, yazıp bezesiñ. Onıñ içün qalem de almaysıñ, bir şey de yuqlayım. Ne içün neticede böyle güzel cıyıntıqlar çıqa? Aydı. Öylesem sevgi aqqında da şiirge vaqıt keldi. Sevgi aqqında da şiir. Eñ begengen şiirleriñizden biri. Nasıl serlevası onı? Maqsadıñ tez körüşmek. Buyurıñ. Yar, piyade kelesiñ, bar sende büyük istek, Aynecilik etesiñ, maqsadıñ tez körüşmek. Körem men pencereden aşıqıp yar ketesiñ, Çaptıñ tez, aceleden niçün öyle etesiñ? Sebebi ne bilmeyim, oylarıñ seniñ qayda, Yoq, alıña külmeyim, taacipten yoq fayda. Çapıp artıñdan yettim, özüñ ayrette qaldıñ, Onı aselet ettim, körem yar, sen pek taldıñ. Çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız, Alyana hanım. Men bilesem, o qadar böyle acayip şiirlerni soñsuzğa qadar diñlemege mümkün, amma ne yazıq ki, ne yazıq ki, vaqıtımız sıñırlı. Onıñ içün bugün kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Elbette, yañı kitabıñız daa bir kere hayırlı olsun. Sizden daa çoq-çoq güzel şiirler bekleymiz, yañı kitaplarnen bizim studiyamızda bekleymiz. Çoq sağ oluñ teklif etkeniñizge. Alla sağlıq bersin sizge, halqımızğa. Balaban, balaban icatkâr adamlar oluñ. Sağ oluñ. Çoq sağ oluñız, hayırlı künler. Sağ oluñ. Dostlar, bizim programmamız devam etmekte ve bizim nevbetteki qısımımız muzıkanen bağlı olacaq. Keliñiz, beraberlikte güzel bir klipni seyir eteyik.